Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Sizden bugün arkadaşlar bir topla bir raket, yani dediğim gibi bu sefer diğer videoda böyle topu tutmaya çalışmıştım. Bunda da arkadaşlar dün kıyafet niye böyle biliyorsunuz mu? Şöyle gezerim arkadaşlar, ben kıyafetle alışkanlık yani. Arkadaşlar böyle bunu 100 defa sektireceğiz. 100 defa sektirdikten sonra şöyle yapacağız. Evet arkadaşlar, başladım. 1, 2, 3. Aha 3'te düştü lan. Dur alayım şunu arkadaşlar ya burada. 3, 4, 5. 5'te. 5 oldu 5. 5, Allah'ım ya. 5, Allah'ım. Arkadaşlar bir dakika alayım ben yanına yer. Arkadaşlar aldım. 5 dedim galiba. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Arkadaşlar yaptım, 13 yaptım. Bir dakika yerden alayım arkadaşlar. Arkadaşlar 13 dediğim galiba değil mi? 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 oldu. 18 oldu. Bakın bir dakika arkadaşlar. Aldım yerden. Arkadaşlar tek başıma video çektiğimi söylemiştim ya. 16 dedim değil mi? 16, 17, 18 dedim. 18. Tekrar 18. 18, 19, 21. Bakın nereye düşüyor bakın. Bakın nereye düşüyor. Böyle iş olur mu ya? 18 değil mi? Işık parlıyor arkadaşlar. Şöyle yapayım. 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 de kalıyor. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30 oldu arkadaşlar. 2.30 saydığım için yani gerek bir şey yok yani arkadaşlar. Bir dakika şunu yerden alayım. Arkadaşlar kimsecikler yok diye çekerim. 30, 31, 32, 33. Evet arkadaşlar aldım yerden. 32, 33. 34. Böyle iş olur mu? 34, 34, 35, 36, 37, 38, 38. 38, 38 dedim. 39 olsun yani. 38, 38 dedim. 39, 40, 41. Bu 41'de bitiyor ya. Böyle iş olur. Evet arkadaşlar, içeride televizyon sesi var. Bilirsiniz Bir Karabaş diye bir film var. Herkes izliyor arkadaşlar. Onun çok güzel film. Kaçta kalmıştım hatırlayamıyorum. Ben başlayacağım arkadaşlar. 40, 41, 42, 43. 43'te kaldım. Ya top arkadaşlar böyle düşüyor top ya. 43, 44, 45, 46, 45. Bir dakika arkadaşlar yerden alayım. Evet arkadaşlar yerden alayım. 41 dedim ama 41, 42, 43. 43'te kaldı. Düştü, üstten göstereceğim. Bakın nereye düştü. Bakın. Böyle şey lan. Nereye gidiyor top ya? Kafayı yedi bu top. Arkadaşlar. Ben 45'ten devam edeceğim. 45, 46, 47, 48, 49. 50 oldu. 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56 diyemedim ama 56 olarak sayın arkadaşlar onu. Arkadaşlar aldım 56, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62. 61, 62 oldu. 62 oldu. Hadi çok komik sayı. Evet arkadaşlar geldim. Kaç dediydim galiba? 62 dediydim. 62, 63, 64, 65, 60. 66 oldu. Bir dakika arkadaşlar yerden alayım bunu. Arkadaşlar hani bir dakika kamerayı durdurdum. Şuraya kadar gidiyorum. Daha top da içeri girmiş lan dedim. Alamayacağım kesin dedim. Vallahi aldım yani. Yine 63, 60, 64, 60. Böyle iş olmaz. Arkadaşlar üzgünüm. Topu kaybettim. Topu nereye kaybettim bulamadım. Bulmam biraz zaman alacak. Azıcık bekleyiniz. Arkadaşlar çok üzücü bir haber söyleyeceğim. Topu kaybettim. Tüh, Allah kahretsin ya. Şimdi topu nerede arayacağım ben ya? Üf. Şuraya mı kaçtı yoksa? Bakayım şuraya doğru bir. Bu şey top mu ki acaba? Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Ya bir topa sahip çıkamadım. 2 topum kaldı ya. 3 topum vardı arkadaşlar. Geriye kaldı 2 top. Allah'ım ya. Oha lan, kendimi bir defa atıp dedim ben düştüm. O topu arayacağım. Dışarı mı gitti yoksa? Bakayım dışarıya bir. Arkadaşlar canlı yayında valla telefonu kaybettim. Telefonum özür dilerim. Top yiyecektim. Bak arkadaşlar buradan görebiliyorsanız bana like olarak, yorum olarak yazarsınız top burada diye. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar içeri gidip diğer top alıp da geleceğim. Bekleyiniz bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Maalesef beyaz top alacağım. Aldım. O yüzden o topu arayacağım. Yine de bulacağım arkadaşlar ben. Demin oraya baktım zaten. Demiştim size. Kaçta kaldım? 62'den devam edeceğim. 62, 63, 64, 65. 66. Dur topu alayım arkadaşlar bir dakika.
Top aslında gözükmüyor ya. 66, 66, 67, 68, 69. 69 oldu ama. Heh, top oraya gitti. 69 değil. Allah belanı vermesin sen Serkan. Ecefelikten duymuştum. Evet. 70, 71, 70, 71, 72, 70. Uf. 74 değil mi? 71, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Yaşasın 2. 20 sayı mı aldık? Oha. Arkadaşlar bir ses geldi demeden. Televizyondan geldi o ses. Hadi daha edelim. Bu da burada kaybetmeyeyim ya arkadaşlar. 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 80. Arkadaşlar bir dakika kapıyı örteyim. Lan tamam. 87 oldu arkadaşlar. 87, 88, 80, 87'de kaldım. 88, 89 diyebilirim. 87, 88, 89, 90, 91, 92. 92 oldu arkadaşlar. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 97, 98, 99, 100, 100, 100, 100. Ve arkadaşlar şimdi geçtik topu ters vurmaya. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13. Lan 13'e kadar yaptım yaşasın. 3 oldu arkadaşlar. İyi yani iyi ilerliyorum. 13, 13, ay ters ay düzen yapıyorum. 13'ten devam ediyorum. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 oldu arkadaşlar. Dur arkadaşlar bir dakika kapıyı açayım. 19 oldu. 19, 20, 20. 20 oldu ya. Top buraya gelmedi. Allah düştüm arkadaşlar. İnsan tek başına da düşüyormuş. 20, 21, 22, 23, 24, 20. 24 oldu arkadaşlar. 24, 25, 26, 27, 28. 28 oldu arkadaşlar. 28, 29, 30, 31. 31 oldu. 31, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Arkadaşlar eğer 50 abone gelirse hayatım 31, 32, 33, 35. Kaç dedim ben? 35, 40 dedim galiba. Ben yine de 40'tan devam edeceğim yani unutuyorum. 40, 41, 42, 43, 44. 45, 46, 47, 40, 48, 49, 50. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. 59 oldu. 60, 61, 60, 61, 62, 63, 64, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 77. Arkadaşlar gölgeden geliyor ya top sektim belli oluyor. 67, 67, 68, 69, 70, 71, 73, 74, 73'te kaldım. 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78. Bu dakika arkadaşlar top nereye gitti lan? Burada mı kaybettim yoksa? Ha buldum. 78, 78, 79, 80, 85, 81 dedim ya. 81, 82, 83. Arkadaşlar 83 anneannemin yaşı. 83, 84, 85, 80, 86, 85 dedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. 85, 86, 87, 88, 80, 89 diyecektim. 80, 80 dedim o yüzden. 89, 90, 91, 92, 94, 95. 95 oldu arkadaşlar. Can sağlığı yani. Ay, can sağlığı diyorum. Ya, bunda da iyilik abi. Can sağlığı diyorum. Yanlış dedim. O yüzden özür dilerim. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 95, 95 top alayım. 95, 96, 96 dedim. 96, 97, 98, 99, 100. Bitti arkadaşlar. Bu kadar. Tabii 100 yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.